Ayix tiempo te jul te sk'op Dios ta banti jlumaltik, ta jlumaltik Chiapas jul te sk'op Diose. Li' ta banti jlumaltike ja' jul ta banti Corralito, ay jul ta banti Yochib. Te ants winiketike la smulanik ta lek te sk'op Diose. Como mayuk templo ban ya stsob sbaik, ja' yu'un chikan banti ya staik yet'al te', banti ay te lugar te ya ya'iyik a te sk'op Dios te ants winiketike. Patil la spasik te akil naetik, banti la stsob sbaik te ants winiketike, la smulanik ta lek te sk'op Diose. Ya yal te jabuelito, te jabuelito ja' nail te och ch'uun Dios, te jabuelito, te jmamuche. La yal te k'alal tuton to a, ya yalbon te historia te bit'il ay te la sch'uunik Dios te ants winiketike. La yalbon k'alal ma to jch'uunejtik Kajwaltik, sab to me ya jmak jbatik ta na. Como te pukuje ya xtal ta banti te'etik, ya xch'oj te bin ya xch'oje, ya xch'oj ta banti na y ya xiwtesotik. Ja' yu'un te k'alal jul talel te sk'op te Kajwaltike, jam te k'inale. Tal te xojowil te Kajwaltike, ch'ay bael te mel-o'tan sok te xiwele. Te nameye k'alal ma to ay sk'op Dios, ay mamaletik te ya yak'ik chamel. Teme ma la awich' ta muk' te mamtike ta banti be, entonces ya stsakat chamel y ya xchamat, ya xlajat, yu'un ya xlajat a. Bayel alaletik te ma xkuxinik, ya xlajik bael. Ja' yu'un ta banti comunidad teme bejk'aj o te ayin te tut kereme, ya ya'beik slap sk'u' tut ach'ix. Yu'un la jich ma xlaj ta milel a te kereme, como te kereme ya spoj k'inal stukel. Jich ay te historiae. Bayel te xiwel te k'alal ma to xjul a te sk'op te Kajwaltike. Pero k'alal jul talel te sk'op Dios, hermanos y amigos, pisitub bael te xiwele. Mayukix xiwel. Ja' jul te sakal k'inale. Ja' yu'un ay k'ayoj te sk'ayojtay te ants winiketike, te hermanotike. Libre ayon yu'un spisil jmul. Ma la ya'bon jtoj stukel te Kajwaltike. Pero k'alal xk'ajinik, yu'un la xk'ajinik, pero sok sbujts' yo'tanik xk'ajinik. Aunque ma to ay bayel suna k'ayoj, pero ya xk'ajin te antsetike, te aletike, spisil ya xk'ajinik, pero con el tiempo ch'ay bael te sbujts' yo'tan te ants winiketike. Hay veces ya yalik ta banti radio, pasawon complacer sok te jun k'ayoj, xchi te ants winiketike. Pero te k'ayojetik, hermanos, ma ba yu'un ja' ka pas complacer ja'at. Sino que yu'un ja' ya xk'ayojinat, yu'un ja' ka awa'be smulan te Kajwaltike. Algo ya ka xta jinel bael te snopjibal ku'untike, hermanos y amigos. Es que yu'un mero jmulan me k'ayoje, pero ja'at ka mulan. Pero ma jichuk te alabanzae, sino que yu'un ja' ka awalbe yutsil sbiil te Kajwaltike, yu'un ja' ka awa'be smulan te Kajwaltike. K'alal xk'ayojin te jun grupo musical, ya yal te grupo musical, ojalá que sea de su agrado, ya yut te ants winiketike. Ja' ya sk'ayojtaybel, ja' ya ya'be smulan te ants winiketike. Y ma jichuk, hermanos y amigos. Jayeb mach'a xk'ayojin ta grupo musical, bin awochel, bin awenta teme ma la smulan te ants winike, ja' teme la smulan stukel te Kajwaltik Cristo Jesús. Spisil bin ya jpastik. Ma yu'unuk ja' kak' bat ta mulanel, kak' bat ich'el ta muk', sino que ja' ta skuenta yich'el ta muk' te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja' yu'un, hermanos, amigos, Ta banti Isaías 61 yal te ya te sk'op Diose, k'alal ma to xjul te Kajwaltike, bin mero skuentail te jul te sk'op Dios ta banti jlumaltike. Bin mero skuentail, ja' yal abi te ta banti Isaías 61:1. El Espíritu de Jehová el Señor está sobre mí. Porque me ungió Jehová, me ha enviado a predicar buenas nuevas a los abatidos, a vendar a los quebrantados de corazón, a publicar libertad a los cautivos y a los presos apertura de cárcel. Ja' mismo versículo ini ya xju' ka taj ta banti San Lucas 4:18, mismo pajal nix sok. Te Espíritu yu'un Dios ay ta jtojol. Como la yalbon te xba kalbe sk'op ta stojol te mach'a pek'ejtik ay o te ay swokolike. La stikunon ta te ya xlekub te mach'atik ay, me ha enviado a sanar a los quebrantados de corazón, a pregonar libertad a los cautivos y vista a los ciegos, y a poner en libertad a los oprimidos. Ja' tal yu'un te Kajwaltike yu'un ta yak'at ta libre. Ja' jun, número 1, ta yalbat sk'op Dios. Tal te yalbat te bit'il ay te buenas nuevas, te yach'il noticia, ja' abi te bit'il ay te ay me kolel sbajtel k'inal. Ja' noticia número 1 abi. Y k'alal la ach'uunix ta yak'at ta libre para que ma mayuk mach'a xpich'et yo'tan ta mel-o'tan. Ta yak'at ta libre, hermanos y amigos te kawa'iyik ja'i transmisión ini. Ay me cheb tipo de ants winiketik. Ay cheb te bi stalel te ants winiketike. Ay ants winik te mero yak'oj sba entrega ta stojol Dios, y ay ants winik te ma mero yak' sba entrega ta stojol Dios. Ja' yu'un te jo'otike, te jch'uunejtik Kajwaltike, hermanos y amigos. Ayuk me sbuts' awo'tan, libre me xawich ta muk' te Kajwaltike, libre xkuxinat. Bit'il ay te libre ay xkuxinotik, hermanos y amigos. Ja' te libre ay te xkuxinotike, ja' awil te ma ba ya jxi'tik teme ay mach'a slabanotik. Teme ay mach'a slabanotike, pues jich abi, hermanos. Es que ach'uunej Kajwaltik, pues ch'uunej. Ya xbajat ta templo, pues ya xboon ta templo. Y ma xk'exawat, ma xk'exawon yu'un. Libre ayon, ja' libertad abi. Teme bajat ta temploe, bajan, pero yu'unix ya xbajat ta k'ayoj, libre ayat. Libre, completamente libre ayat ta yich'el ta muk' te Kajwaltike. Ay jun templo banti ch'ion te jo'one. Ay jun hermana ants tey a ta banti ch'ione, mero chikan te ya xk'ot te hermanae, porque te snuk'e namal chikan te ya xk'ayojin te hermanae. Jun vuelta tsakot ta chamel. Y ora chiknaj te ma k'ot te hermanae, porque mayuk mach'a tulan ya xk'ayojin. Ay nix te ach'ix keremetike smakoj yeik, ma sk'an xk'ayojinik, ay yametiketik ma xk'ayojinik. Tiene que ya sk'an te yak a libre ayat a, te mayukix xiwel ta awo'tan ta yich'el ta muk' te Kajwaltike. Ja' tal Kajwaltik yu'un ta yak'bot ta libre, te yu'un tal ka'ybeytik sk'op, y libre ayotik, hermanos y amigos. Mayuk mach'a ya sujat ta spasel, sino que por libertad ka pas. Te ach'ix kerem banti ya xbeen, banti ya xbajt. Aunque mayuk mach'a xkanantat yu'un, pero libre ay te kereme. Ja' te libre xchie, ja' ma'uk te chikan bin ya spas, ma'uk abi, a mine esclavo stukel mine. Te mach'a snak'oj sbae, ay veces te keremetike, ay stut noviaik, sba sleik yijk'al k'inal te la sba snak' sbaik a, ay ta mosoil k'oem. Teme k'an xnupinat kerem, teme k'an xnupunat, teme ayix ana, ay k'an xnupunat, Pues jalbeya te apastore, pastor, ya koltay sk'opon te Dios, ya me k'an xnupunonix, pastor. Ya sk'opon Dios te pastore. Kawalbe te amamae, apapá, ya xnupunonix, ya jk'opontix Kajwaltik. Libre ayat. K'alal xnupunat, pas te k'in, xtal pastor, kawich' nupun te tse'elal lek. Contento te akuxlejal a, libertad sbiil abi. Ja' tal Cristo yu'un abi ta yak'oj ta libre, yu'un libre kuxulotik, hermanos y amigos. Ay jun vuelta te ba jpas predicar ta jun lugar. La spason invitar y k'oon. Pero k'alal ma to xk'oon a, la smakonik ta be, la yalbonik te ma la xju' ya xboon tey a porque ma la ba kich'oj orden. Ma xju' ya stsolat bael, xchi jk'oblal. Teme bajate bajan, pero ma ba ya xk'opojat ta frente, ma ba kapas predicar porque ma ba na'bil aba, la yutonik. Como ma pastorukat y ma awich'oj orden, xchi jk'oblal. Y la kalbe, pasik perdón, pero te jo'one tiene que ya xk'oon tey a ta banti invitado ayone. Y teme kachukon yu'un te yalel sk'op Diose, pues con gusto chukawon. Porque jna'ojtikix te bit'il ay te jkuxlejaltike, libre ayotikix, ja' tal Kajwaltik yu'un te ta yak'oj ta libree. Ay bayel te ay ta banti chukel, chukatik ta banti cárcel. Pero libre ayikix porque la sch'uunikix Kajwaltik Cristo Jesús. Pero ay mach'a ay ta banti fuera ta banti calletik, pero ma ba libre ay, ay ta chukel k'oem. Ja' yu'un te libertad, ja' te xchi te libre ayon xchi, ma ba ja' te mach'a chukule, sino que ja' únicamente la yak'at ta libre te Cristo Jesús. Hay veces yalbonik, este te namey ya jna'bat aba, te namey mero wen xk'ajk'ubat namey mine, mero xmajawanat, xchi te jun kereme. Jich ay, la kut, jich ay, ya jna'ix te jich aye, jich talel te nameye. Pero te Kajwaltike la yak'on ta libre. Hay veces mach'a ma lek ayilon, ma lek ak'oblal, manchuk. Es que ma lek, ma xtuunat, manchuk, ma'yuk sk'oblal. Libre la yak'onix stukel te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja'ix sk'oblal abi, y ja' tal Kajwaltik yu'un ta yak'at ta libre abi. Y ta schebal, ta ya'be smuk'ul yo'tan te mach'a pich'il yo'tan. Ay, me ha enviado a sanar a los quebrantados de corazón. Ko'tanuk te ma xk'ax awokol, hermanos y amigos, ayuk te ma xataj mel-o'tan. Pero ay mel-o'tan ya xtal ta atojol. Y te único mach'a ya xju' ya skoltayat ja' te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja' ya skoltayat te Kajwaltike. Ay way sbak'etal te snich'an te jun winike. Nojlejbel te bin k'opil ya kalbe, ay jun k'op te mero ya xmuk'ub yo'tan yu'une. Ay jun k'op te ya sta yip yo'tane. Pero ma'yuk. Ma'yuk te k'op te ya xmuk'ub yo'tan yu'une, te sta yip yo'tan yu'une, sino que únicamente ja' te Kajwaltik ya kalbetik: Kajwal, a'beya smuk'ul yo'tan, ja' te mach'a ay ta mel-o'tane. Porque ma'yuk yan forma. Ma'yuk banti ya sta yan smuk'ul yo'tan te ants winike, sino que únicamente ja' nax ta skuenta Cristo. Ja' tal Cristo yu'un abi ta ya'be smuk'ul yo'tan te ants winiketike. Ja' yu'un teme ay way sbak'etal te afamiliae, ma xamel awo'tan bayel. Teme sch'uunej Dios te afamiliae. Como ya sta yorail te ya xcha'kuxaj talel yan vuelta te j-abuelito te way sbak'etal, way sbak'etal te j-abuelito, te jmamuch, ja' sbiil Tomás. Yan te Mariano, ja' jmamuch. Te abuelita, te hermana, te abuelita Anita Méndez, Ana Méndez sbiil te abuelitae, te yame, te chuchu' o abuelita. Mero lek yo'tan te abuelitae. K'alal ya xtal ta ko'tan, ya jmel ko'tan yu'un. Parece que kuxul ya ka'iy, pero ma ba kuxulix, wa'iy sbak'etal. Pero ya sta smuk'ul ko'tan porque ya yal te Kajwaltik ya xk'ot jun tiempo ya x-ok' tal te trompeta. Y spisil te ma ya chamenike ya me xcha'kuxajik tal yan vuelta. Ja' smuk'ul ko'tan abi, hermanos y amigos. Ja' ya spoxtaybon te ko'tan abi. Jich yu'un ya sta smuk'ul te ko'tane. Ya te Cristo ya me xkuxajtesbon te mach'a wayumix sbak'etal ku'une. Y ya to kil xan jun xan vuelta te familiae. Y teme jch'uunej Kajwaltik uk'e, ya xboon sok ta sba te k'inal mayuk bi ora ya jat jbatikix abi. Ja' smuk'ul ko'tantik, hermanos y amigos, te kawa'iyik a transmisión ini. Ja' tal Kajwaltik yu'un abi yu'un ya ya'bat smuk'ul awo'tan. A sanar a los quebrantados de corazón, a pregonar libertad a los cautivos y vista a los ciegos, a poner en libertad a los oprimidos. Te yan xan ja' te ya slok'esbotik te xiwel te ya skomotike, te ya ya'botik te ma spas ya xbeenotik yu'une. Hay veces ma xpaj ta namal te ach'ix kereme yu'un ya xiw. Repente ya xlajon tey a, xchi te kereme. Teme bo'one repente ya xlajon, repente ya xway jbak'etal tey a, repente ay mach'a smilon. Pero ma sna' te ach'ix kerem, te winik, te ants, te akuxlejale, stsakoj jbat te Kajwaltike y mayuk mach'a ya xju' ya smilat. Ch'ay te xiwel ta jtojoltike. Teme mach'a yal te ants winike, ja' me ine milel ya xlaj teme xchi ak'oblale, ma xaxi'. O ya jmilat teme xchie, pues una vez bin yak amaliy xan. Como teme yaloj Dios te milel ya'iy teme xchie, yu'unix milel kawa'iy ya xlajat a. Pero teme yaloj Dios te ma'uke, aunque yo'tan smilat spisil te ants winiketike, ma xchamat, hermano y amigo. Teme yaloj Dios ja' ini smamalil, yu'unix mamalil xa te xlaj baele teme xchi ak'oblale, yu'unix jich ya xk'ot ta pasel a. Mayuk mach'a xju' ya xot'bat aworail, mayuk mach'a xju' ya skomtesbat aworail. Te bin yaloj Dios te tal k'ajk'al, tal fecha, tal día teme xchi te Kajwaltike, yu'unix jich ya xk'ot ta pasel a. Mayuk mach'a xju' ya sts'okbat aworail, si te aworaile ja' stsakoj jbat te Kajwaltike. Ja' yu'un ma xiwat, porque ja' tal yu'un te sk'op Diose, yu'un ya ya'bat smuk'ul awo'tan, yu'un ya ya'bat ayip awo'tan. Ja' jul, ja' tal Cristo yu'un, yu'un libre ya x-ayin te ants winiketike, ma ba chukulix ta xiwel te ants winiketike, sino que libre me ya xkuxinexix. Te sk'op Diose ja' te yalbotik te ban ya xkolotik. Ya yalbotik te ay kolel sbajtel k'inal. Y te schebal te sk'op Diose ta slok'e ta ya'botik smuk'ul ko'tantik. Y ta yoxebal te Kajwaltike ta ya'botik te ma xiwotik, la sch'ojbotik lok'el te xiwele, melel libre ayotik ta skuenta Cristo.